I kotanu kummenu na bire noxondi ya quoi. Bon, ke waxati ke, ken kota o da wa ken ken mugu a ga ni Modi Sise. O da suɲi xaranga dome, bon, ke nda suɲi Maysinga dome, na lawara moga me ɲineri. Yo, i ta xenu koy ke noxondo do jaman cudanga. Allah gam pinnene. Allah gam pinnene. Na xabra saqqene o nda do silami no ndangana. No sutura halle. Amin. Wa kinga yere numoxo ke jokira numoxo. A ti i gida kagume daru Allah di xalifa lage. Yo na duwa danga ko. Parce que misilmen pa junga duwa nge nga ambiranten dan kallen cu halle. Arna hinne. Na xabra no na xapanco. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المزمل. O rono Suratul Muzammil ya di. آياتها, aya haqqe be ga sora ke di, 20, 20 aya na sora ke di. Makkiya, sora ke Makkanke ɲa ni. Ke sora kundu, i ta da ŋani Suratul Muzammil, Soninkan xanne i na ti du fanandi yemme ncora. Du fanandi yemme ti ramunŋa a sora, Soninkan xannen di Al-Muzammil wureni ke. Ke sora kundu, a na gilli Qur'ana sora hananu benu ga yanqa annabi ɲimmen kamma, sallallahu alayhi wa sallam. An xawa ku digamu benu ga rini ko yere, in xawa konni Suratul Muddassir, in xawa konni yere ɲi. Xa hoy gwana sababunu ku digamu benu ga rini konni yere, ken ŋa ni kalimatu Al-Muzammil. Allah subhanahu wa ta'ala na faren xiri Muzammil, sababu i gwanda ɲa quoi. Ken sababu o ga na ɲi, o ga na daga do Qur'ana yanqayen ŋa nuzul, ho be ga ni yanqayen ŋa nan giri Allah yi, Qur'ana ga yanqa moxo be ken di tartibi nuzuli. O jongini Suratul Muddassir ya yi. Ken biren ŋa imma o na ri Suratul Muzammil, tuwano ɲigonu digamen di, walla imma o na ri Suratul Qalam. Tartibi nuzuli. Bawoni soro naxatiyana non ŋa, tuwano digamun ga da me futu futu i ga yanqa me kane moxon di. Sora hana be ken ga yanqa, ken ni Suratul Alaq. Iqra a sora ke, ken polo a yanqa annabi kamma sallallahu alayhi wa sallam. Hiti halle, wahawun kuti. Wahawun kutiyen palle, i ti Suratul Muddassir ri yanqa. Suratul Muddassir yanqayen palle, i gonon ti Suratul Muzammil ri yanqa. A na ɲa sora sikkandi ŋa. I gonon ti ay Suratul Qalam ya yanqa, Suratul Muzammil ri Suratul Qalam halle, ken di a ɲaana sora naxatandi ɲi. Yo ga digan ken den tenga hobe kamma, ken ni a nan ti ke sora ni sora sikkandi ɲi, a ga yanqana gelli Qur'an. I ga ti annabi ɲimme Allah subhanahu wa ta'ala ga tara ŋa ni Al-Muzammil, bawoni fare sallallahu alayhi wa sallama, ko su ga tariku ke tu moxon be, fi badi'il wahyi, wahawun joppe moxon ŋa, wuda xara Bukhari ro raqen ŋa na xara kitabun tananun di, i ti annabi a ɲi, a wa xidini Hira a gidin kappen di. A wa xidiyen mundano ŋa siri. Bo xidiyen ni fo xa yi, a siren ni ti misilimen ŋa siri. Misilimen na ɲi, an ga xidini bakka soron ŋa, na ɲonkin duraxundi, an nan cimme Allah finu. Xorna ketu biren noxondi. Ken peti xarangana bane, haqqati nu ɲugonu kutu, an ɲimme bane na ɲi taxunu noxo, an do kitabe ni ke taba, an ga Allah pinkonŋe ke taba, an ga simmene ba, a siren ni ti misilimen. Fare ɲi ke dabarini ya sallallahu alayhi wa sallam, saro fara na xungarine. Bo ken xidiye noxondi, a bakken palle xidiye ke di a ga sagene katti kanŋa, a ga bakka Hira a gidin kappen di, malikiyan nen daga duɲa da ŋa sere nan ciga kane na kan. Nan tanqara. A ti ke hiti xaranŋana i ra nta xaran. Malika ne ke da raga na mondo. Ko an do sere ŋa fankene moxo be, an ga na funŋa i sembe. Na mondo, na mondo ma degiye ŋa kitana. A da wara, a ti xara. A ti ayi, ti ke ra nta xaranŋa wo. A yilla mondono xadi ta hillandi. Ma degiye ŋa kiɲene. A da wara, a ti xara, a ti heti xaranŋane, i ra nta xara. An ga tu bo, an ga na ke digame hay kundu, an ga simana ko fo ne ɲi. Xa na ɲi hi kaba konta xore ɲa hayire. Sere ya an ga gunne di, an ɲimme bane, an ɲankante, hona gangu nan daga du présentant ŋa ke moxo di, déjà ken nan kanundini ya. Iqra, an ke nta to a ga soron ga birene ali hala be, parce que an ke n pay dankana ko ɲamuduna. Annabi ga ɲi ke ŋaxati be, a ga daga na liye ke hira gidin kapendi. I ta sondomme ke da laba, ti fitra ŋa nanti ga birene communauté ke be di ga kille be kamma killi sire heti. Sondomme ke da laba nanti i hay bati moxonu ku beni do ladanu ku beni killi sire heti. A ke ŋa baki da wari ga na kidi a wa simmene. Ken noxo kidi ho ga na ri nan présentant ŋa nanti iqra. An ke nta xaranŋe tu. An nta safande tu. An na jaabini maniya. La nta xaranŋe. Ken po ga na ri na yimme hagandi nan laga. Usa Alla nti ga na ɲa ga heti yire ŋa an pakkelen bonno. Parce que o kutini jinna ɲani. Na raga ken moxo di na mondo ma ga kiɲene tano sikki. Parce que kandin palle, malika ne ke me danga kane na soran kuten, a wun karagi xarada ŋani, nanti, "اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم." A da ku wara kan. Bo ken mondonde be ga ɲa no ŋani, ken panke be ga ɲa no ŋani, a ga da annabi mondo, ken da tampindi siri. O xara moxo si xo rahimahullah, a ti ku mondondi tano sikki, a ken da sababun kiya. A ti mondondi tano ku sikki. Nanti, i da ŋari, Sinqitin kitabundi. Nanti mondondi tano ku sikki gemme 30 sine xaranŋe. Kudo hadamaren a ga da mondo tasu, a wa xo sere ga na sino 10 ɲa do tuwaxun batte, an ga haqqe be kitana, tampiye be kitana, a da ken me a kita golle ke ti. Ma kuntano sikki ga timme. Bo malika ne ke da ga hateme, a kanunten daga kandi. A kanunte ke ga daga kandi ke ta, a ga kiɲeni kagumen ŋa, a do digame be ga kiɲe no ŋani, ken digame Alla haxa da maxan kutu ti ke ɲe. Parce que a ga kiɲene kan ŋa, a kanunte ɲa kiɲe. Xara ku hankuhinŋa, xara ku hankuhinŋa, xara jinjoxinŋa. Zammiluni, zammiluni, dassiruni, dassiruni. A do ke yan ki. Bu zammiluni, zammiluni, dassiruni, xara ku hankuhinŋa. Xara irame linŋa, ke digame be a ga da ko, Allah subhanahu wa ta'ala haxa da gangu ti ke digame. Na ke toxora kamma. Ke digame nanti, wahawun na lay ta hana ŋa, an xawa konni suratu Al-Muddassir. Xa o ra nta kalimatu Al-Muzammilu manan kitana abada, monde ga badi il wahayi ke, monde ga wutu tere ɲa. Allah ga ta da ŋani Al-Muzammil, a kanunte ke gari, ka ke di na ke digame be ko, Allah da maxan kuto ŋutu ti ay na kini, na axiriti a ga alhala be. Ibn Kathir rahimahullah, a ti ke sora ro rakken ŋa, nanti Al-Bazzar a da a bagandi, nanti Makkanko ɲanda me, i daga me ŋari fi Dari Nadwa. Nan daga me ŋari Dari Nadwa, kici xoro nanti, parce que an ga na hayi digan ci, o ma ti sora sikkandi ɲa. Walla o na ti sora naxatandi. Ken da ɲi waxatin kote, kote, kote ɲani dina ke xibaren di. Parce que annabi haxa da digame a bangandi, soro kuma ɲi digame ke tu. Bo sado digame ke billa xoro, fo i na hera kataya. I kun daga me ŋari nanti ke go hay ke digame be konŋo, xorona sife sifati. O na maxan kuto ray, o na tuyindi ti ke maxan kuto يصد الناس عنه. Ken ga soron ncagandini baka. Awa maxan tafsir ke di. Ken ga soron cagandini baka. Ewa, mais ŋalle ke noxondi, i soro ɲigonu ti, tinke o ku ga da hibe ŋari. Xoro nanti soron da ŋani kahin. O nanti yigo keni gijan katana. An ga da doxo su ŋaro maxa Makka. O da ga me, a ɲa gijan katana ɲa, o xa nta gijan katana munda. O na ke jammu to na ray. Soron ga na tu nanti ke yani tani, ya balle. I soro benu tananu ŋa ni ti, ما هو بكاهن. I tange nan ke ti digan cahante, gijan katane he. O ga na ke ko su, soro ŋa tunu nanti garanto ɲono da garen si. Gijan katane. Soro tananu ti, ewa, koronta tini turinten xani. Parce que a ga ku digamu benu kono, a ga tini i do maliki an ne ɲana men ŋa li, ay jinnanu ɲana da bato. Koronta turun ga sakai. I ti, ما هو بمجنون. I tange ngara kebe ko, parce que sere be do annabi ga na men ŋari, ta bane a ga taxu me ka manga tunu nanti soron po hakilante ɲeni, i ya tunu ni garanto ɲe turinte fe. Ewa. I gono nte, ewa, koronta tini sahir. Bo ku Soninkan xanne o tini kortondana ɲa. Arabunun xanne sahir, a na ɲiru wanta o ku ga tu kortondana be ko. Xa o na toxo kortondana ke, to nanti sahir ɲani, kortondana ɲani. Jamaati i ti, ما هو بساحر. I ti xorona me mugu o na ke ken kay ta, xo so a tu nanti kortondana ken be. Xa o do ke ken nan can, xo na ke ken ko soron danga nanti kortondana ɲani. I girike a kamma. I ti ga girike kamma, ke digame kiɲe annabi ya nanti Makkanko nda me ŋari, na jammunu mundu i ga n xawa jammu beru na ŋa soron ga balla ŋa ti ken. Xa ha, sasa i sage na konno soron da ŋa ni nanta ni sahiri ɲa. I ti annabi ga da ke digame mugu, digame ke da hammi buru, a da toro buru, a xusanta taxi kande an taxa dungene bakana da a wanda bari. Allah da gangu nanti, يا أيها المزمل. An ken be ga da yiramen kufudi, toxo ke ti Allah xusanta da xirti ke, يا أيها المزمل. Kada fam? Bo kalimatu al-muzammil arni na annabi gangu ke moxo adi. Al-muzammil i ti annabi toxo heti. Annabi toxo heti. Keni arabunu musulubu ɲi. Nida'ul mulatafa. Moxo moxo yen gangunde ɲeni, ko an ga na ɲi seren gangunu hinnen do moxo moxo ntaxu ŋa. An ga a ga alihala kebe di, an na gangu ti ken alihala toxon ŋa. A ga alihala kebe di na gangu ti ken alihala toxon ŋa. Bon, ni annabi ga da i gella ga na ɲa a kanunte ke gare a ga ti zammiluni, dassiruni. Walla ga ke moxo ga da kita ga taxi ka ke di ni ramu lo di nanti n taxa baka i na da'awa ndabari gella ga na ɲa ke ɲi. Bon, Allah ga na ti يا أيها المزمل, arabin xannen fahamanan na ti mana ko Allah ha jere giniya. Ti gangunde ke, a ti ayi, ŋan killi ti ke maxan kute, xa jereginde heti, moxo moxo yen do demiyen kirinde ɲani. Allah subhanahu wa ta'ala, haga da annabi kiri ke moxo di, dorontaxu ye annabi danŋa sallallahu alayhi wa sallam. I ta xa yimme be ga ni a da ke uslubu golli i digamun di sira non noxondi. حينما غضب علي فاطمة. Sidna Ali a do Fatima ga ware me, a ga da butundi, i hati halle me, Sidna Ali daga soxu miside. Xibare ki kiɲa annabi ya nanti a do Ali ware me. A da munda da ɲa saka misiden di, a di kitu ko kara o ga na ɲi saso ga sakano kitullo i mumure ɲi ke de kundun. An ga tu miside ke ɲi kundun ɲi. A ga ra yi misiden ŋa, a ti, قم يا أبا التراب. Kalimatu يا أبا التراب, a hititi nanti ŋan killi ŋan jeregini, hinnen do moxo moxo yen kirinde ɲana tangiri. Ni ɲa juran ba. Ali ti toxo suma lingi dangani dunari nan koto annabi ga da ke toxo be kiya. يا أبا التراب. Ghazwat Khandaq. Khandaq ke gajangen noxondi. Golli ke ga koto, kanuyen ga koti kamma wuro ke be siri. Annabi ma ti na ko kitana raga daga na kafirunu ku jamandi nan daga korosinde dabari. A da tirindinde dabari tano mani me. Sere su ma présenté. Parce que a kota mulle ŋa di, dulle ŋa di, kanuye ŋa di. Sere ga ma présenté, riwaya nun ɲi wono taga yala do jama ke yi. A ri Huzaifa ibn al-Yaman. I tara yi, i wono nta ɲi kenkene. Kande muna ŋara ke ɲimme digamu ɲi gono di. Nan ta gari sigi ya i ma ɲi xenxene de. Xida du xurundi ɲi ke na duɲa ko i ga xenxene parce que ya ta hayrini sehe ya danga. Kanu ye sababu ndanga. A ga ra xayi a ti قم يا نومانة. An ke be ga xenxene girin nan kay. Bu ki xirinde Nauman. Awre hiti be ko bogunde xirinde. Xirinde be ga ni mulatafa. Moxo moxo yen xirinde ɲani. Ken ɲa ya Allah ga da annabi gangu nanti al-Muzammil. O to a xunna ladi nanti faren toxo heti de. Allah a da kiriti i yali halaɲi. Xo o nta ke kontene annabi toxonun di, i ga hobe konte. O nta ke kontene annabi toxonun di. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ya ayyuhal muzammilu, ya an ken du fana yemme, an ken be ga da du hanama kiramun ŋa, qum, giri, walla qumil layla, wuron da mantu sigi an nan cigi an kamandan ŋa, illa qalila, ganta ti bucinninninne wuro ke noxon di. An na ken tuma, walla an na ken xenqe. Allah ga ta na wuro ke sigi, Allah wa fahamunu nanti a da ɲamari ti wuro ke dammancu sikken ŋa. Ay Allah maqsadun ŋa ni ke be a ha bangandini, nisfahu, a da ɲamari wuro ke taxande, a na ke ɲa sigi, a ga na liŋa danŋa. Aw inqus minhu, walla an na naxasinde ɲa bakka wuro ke taxande ŋa, qalila, an na bucinne naxasi bakka wuro ke taxande ŋa. Aw zid alayhi, walla ga an na zidinde ɲa wuro ke taxanden xa kamma, an na ken xa ɲa sikki Allah danŋa. Warattilil Qur'an, an na Qur'ana, an na banan banan xara, tartila, banan banan xaranŋe. Inna, i ga da ɲamari nan tan nan cigi ke Allah danŋa ke moxo di, bawni ke Allah, sanulqi alayka qawlan thaqila. Mi ga da digame a waran kamma, digame ke be xoten ŋa. Ken biren ŋa ken digan xote ga ri ni yanqan kamma, la budda min at-tahayyuq, la budda min al-istidad. Man na moxon cirondi ken kaane ya. Moxo sironde ŋa ke digan xote xa kaane, a ɲaana ti mani ya, a ɲaana bil ittisali billah, nan do Allah naxan to kime. An do Allah ga na tinto tanni, n ga digan xote ke be yanqandinan kamma, a wutunde na ni an danŋa. A ga da fam? A ga ti, ya ayyuhal muzammil, kalimatu al muzammil, Arabunun xannen di, i ti ni a la silini al mutazammil. Al mutazammil. Wa kadhalika al muddassir. Muddassir xa kundun ŋa, a la silini al mutadassir. Udghima ta'u fi zal, aw fi zai. Donu ŋa muddassir, udghimati ta'u fi dal wala fi zal? Mutadassir. Naam, fi dal. Kada bam, yere i da ta'un toni zawun. A ɲa muzammil. A lugandi, ken ni ya sere be ga da yiran xoren palamati. Lugandi a wuren ke. Imma an da yiran xoren palama bi, an ŋa sak. Imma an da yiranun palama bi, an ŋa munda nan giri, nan tanga Allah baka. An ga na daga tafsir nun pankan ŋa, i kuntini a muzammil, ko a da yiramun palama bi nanti kadi, kara ku hallin. Walla a da yiramun palama bi ya wa sak. Ha, Abu Ja'far Tabari, a ken da digame ke fahamu moxo di. Ken tireni de. A ken ti muzammil, ke be ga di yiramun panama du nanti wa sallini wa sikki Allah dan. A hiti ti nan ta a da yiramu ku hanama du nanti wa sakka de. A da yiramu ku hanama du nanti wa sikki Allah dan. Ha? An ga ra ɲa goni. Ma ke ma banga dangani. Ha? Abu Ja'far Tabari, a da kiya, a digame ke, a da nke digame, kiri ɲonki kiri a dinan tana a hacari sakke ke. Hari ga na ɲi ga sakke ke konno. Nanti an ken be ga dan du hanama ti yiramun ŋa, imma sakke, imma butte nan ta gan kandi, walla ga na yiramun panama bi nan ta ŋa sikki Allah danŋa, Allah ti qumil layla, wuron cigi. Kalimatu qumil layla, ga ya ga ŋa yi. A da sukunu ke, a da kasir. Maxa ti qumul layla de. Qumil layla. An ga na ya xaranŋa. Maxa ti qumul layla de. Qumil layla. Qumi. Qumil layla. Ma ken be. Naam. I ga da kasiri ke riti, a ga ra ti kasiri ndi. Yere Allah subhanahu wa ta'ala, a da wurdun calle, wurdun cikke, a haga da ken ɲa wajabindi annabi kamma. A ga ti qum, ɲamarinde ɲen. Al amru yadullu ala al wujub. Ɲamarinden na kandande ɲaana wajiba na xo ɲa kamma. Qum, giri. Yere o kuna hamunu qumi nan cigiya. Qama yaqumu. Xa yere a mana niya inhad. Garabasu. An na xanen citi. Ken diganda minni be ga konni Soninkan xannen di ken me ana yere. Awre heti nanti giri, an nan cigi bane de. Giri. Nto wa konno Soninkan xannen. Giran nan na xanen ci. Qumil layla. Allah tana wuron cigi na wurun kallenga na wajabinda kamma. Illa qalila, gantati bucinnin ninne. Ken bucinne Allah wa bangandina danga ati nisfahu. Imma ana wuron taxanden cu su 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 ana sigi. Jaxo da famu wurdun calle kebe Allah gada wajabinda kamma. Ama wuro ke damma dammantu wajabinda kamma. Nisfahu kenya badalu nye min al-layl. Wuro ke taxande an na ken cigi a gana lingan dangani. Aw inqus minhu. Maxa an na naxatinde ɲa baka wuro ke taxande ŋa qalila. An na bucinne naxati baka wuron taxande ŋa. An gana bucinne naxati baka wuron taxande ŋa, an da mani me sigi. I gono nati an da wuron culusun cigi. An gana naxatinde ɲa baka wuron taxande ŋa, ya ani an da wuron culusun cigi. Makembe. Taxande, walla wuron culusu. Aw zid alayhi, walla xa an na jidinde ɲa wuro ke taxanden kamma. An gana jidinde ɲa wuro ke taxanden kamma, imma an da wuron culusunun pilli sigi, walla an da wuron taxanden do ho sigi, hibe ganta sulusunun pilli baka. Ma kefe. Bo kutigamu benu ga koni keta, Allah da annabi ri sugande ɲedi ku hinu hilli. Ku hinu si. Kada moxo su kamma, wurun callen ke a da kenya kamma, farla ngana wajabinda kamma. Bo tuwanon ti keta, ya da humma ke digame o, a xerexerenten na, wajiban na ku ke xerexerenten na annabi bane a kamma ba, ma xerexerenten na annabi di sahabanu ko a kamma. I gonun ti dingira su dina ke digame. A gana xerexere katti annabi ya ɲamariye ɲa gani. Ummatonu na do annabi batte ɲamariye ke noxondiya. Fal jalika sahabanu ga keta di, ɲamariye ke gari annabi kamma tanni, annabi ga wurdun cike kebe dabarini, i xa sigi tame. I xa sigi tame. Parce que sora ke lagare ŋarni ken bangando dangani. Nanti jama xa wa sikki ka hinanga xame. Parce que i da fahamu nanti ɲamariye kebe gari katti annabi ya, ke ɲamariye me alli katti kunga. Xara yere fam. Keni o daga nanti wurdun cikke na ɲa, Allah ga ti ya ayyuhal muzammil, na hacari nanti an kembe an garandu hanamati iramu. Ma kefe. Tafsir tanano ngani yoka, qaida iwano ngani, nin togo ken qaida kamma, nta munda nan daga do ken tafsir batte, parce que qaida beni, ma sa an ɲino da ka gara ngani, digamen ngana yorindi bayna al majazi wal haqiqa. Ono mani yana? Iza dara al kalamu bayna al majazi wal haqiqa. Digamen ngana ɲi, tafsir ngana ɲi, majazi ngadi, haqiqa ngadi. O say digame ke wurundi haqiqa ɲa kamma de. Ma kembe, humila ala al haqiqa. Ona ligini haqiqa ɲa kamma. Bu haqiqa ni yere maniya, annabi da du hanamati iramunga. Imma kanuye sababun dangani, walla butte sababun dangani. Xa wa tafsir nu ɲi di, ko yigonu ga kongo, nanti al muzammil, an kembe i ga da ligindi farannaxunga. Ya ayyuhal muzammil. Ya farannaxu ligindana. Ha? Mustaq min az-zamal. Ama ngari gatini az-zamil in kapalema. Az-zamil in pallara cetana, ko an ken cetu, dabanga, anda seren cetu ndan palle. Farannaxu kebe Allah ga da faren ligindey. An ke ɲimme be ga da farannaxu ligi. Qumil layla, wuron cigi, nan daga wara digamu lagaringa. Xa yere, ona digame ke wurundi haqiqan kamma. A da du hanamati iramuɲe, Allah da wurun calle nga jabinda kamma. Na sogo a sahabanun kuttun kamma i da digame ke fahamu. Digame tanawa arabin xannen di nanti iza stuqqa al ismu min al fi'l. Iza stuqqa al ismu min al fi'l yushariku ma'a al mukhatabi man ittasafa bi dhalika al fi'l aw amila bih. Iza stuqqa al ismu min al fi'l. I ga na toxon boxo bakka gollenŋa. I ga na hadamarenmen toxo, i da kutu bakka gollenŋa araben xannen di. Ha? Digame ke wurunan ken kamma. Siri su ga na ken golle me dabari, a ra wa wuruna kamma. Walla siri su maxan kuto ŋa na ɲi kenŋa. a ra wa wuruna kan. Est-ce que a ga ra ke famu? Qaida ke xa da fahamu hila de. Nda sima a ga wa ŋarna, a ga wa ŋalli i aye ke di. إذا اشتق الاسم من الفعل. Fiilun pay kini ke. Kalimatu tazammala. Ha? Tazammala. Aramaniya. A da iramun lo ti. Fiilu ɲa hay ke. اشتق الاسم منه. I da toxo moxo baka fiilu ke nanti muzammil. Ma toxo ma bagaya. Ti ke moxo nda minne ga na ɲa, يشارك مع المخاطب. Digamen ga konan ke be da ŋa ne, a wa kafinan ŋa, كل من اتصف بتلك الصفة. Siri su ga na ken maxan kuto me dabari, a go digame ke a kata kaman. أو عمل ذلك العمل, ma ga da ken golle dabari. A ga da yere fam? Bu gella ga na ni ken diga moxo ya Arabin xannen di, sahabanun ga ra fahamu nanti Alla ga ti يا أيها المزمل. Alla ga da annabi kaba wuron da manken konŋa. Jaga kabande ke na katti kun ka ya nanti xa maxa wuron da mancu sogu, i xa n cigi Alla da ŋa ko Alla ga da annabi ɲamari nan ta n cigi moxon. Maxa ma fam? Yo ken di, digamen taxa teni kun bane de. Ke ɲa na siri su, an ga wuron da mancu, an ga winan ko hanya wure, wuren da mancu, an ga kenkene. قم الليل, Alla ti an na wuro ɲugo sigi, maxa su kenke. Maxa ma famu. Wuta, qaida kini batte ɲa di. إذا اتصفنا بالتزمل. O ga na du maxan kutu na dara sire ŋutu na raɲin kollanga, an ga tilla wuta ma mantoro nga sone. Ha? Kamane ke an kamana ke ŋa nan tan na maxa ken dabari. Haranda ɲa arka nu hille giranni salli Allah subhanahu wa ta'ala. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه أو زد عليه, walla nan jidinda kam. I ti ke ɲamari be ga ni ke kundu. Wajibu ɲaŋi faren kam. Silama, ke waxatiya. Waxatiya. Waxu ke, faranaxu ke jopera. Wajibu ɲaŋi a kamma. Soxiyen na yala wajibu ɲi ummatonun kuttun kamma ba. Igonun ti wajibu ɲaŋi ummatonun xa kuttun kamma. Xa biren be farlancallun gari na ɲanka. Farlancallun karagi wajibannaxun gari. A wajibannaxun kenu baka ummatonun kamma. Ha? Ayen ga yanka, ومن الليل فتهجد به نافلة. Ke gari na ɲanka, a wajibannaxun kenu baka faren xa kamma, sallallahu alayhi wa sallam. Ayi, Ibn Abbas anu kunti, sura ke dan ke joppera wajibannaxu, a do a wajibannaxu ke na ngiri annabi kamma, sine. Bawni ke ɲaŋare a do sora ke lagaren na. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل. I ti sine dangiyan palle ani ke gari na ɲanka. Ke ga yankata wajibannaxu ke giri annabi kamma. Komi annabi ken ni sere ya, an da gollen joppa. An ta mundi na xenundi ko. A na mundi dume a kamma. Fali jalika ken dume golle ke kamma, maxa dunga walla. Sahabanun xa benu gani, i yaxa do annabi ya golle ke kamma. Ma Allah gi jakkini, Qur'ana di dingira gabe. تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Mama ke ɲa ko. سيماهم من أثر السجود. Ke su ni jakkinde ɲa i danŋa nanti wa Allah batta ko. ورتل القرآن. Urdun talle ke halle xadi, Allah illa ɲamarini golle tanay xadi. ورتل القرآن, a tanna Qur'ani anna banan banan xara, ترتيلا, banan banan xaranŋe. I na konno kundu a de. A tartili ŋa ni kebe, Ibn Kasiri ti, أن تقرأه بتمهل. Anna Qur'ana xara ti honne honnen dagayen ŋa. لأنه أعون, a nan demana, على فهمه, a nan demana Qur'ana fahamiyen kamma ko. Tartili ŋureniya na Qur'ana xara, aya, harfe, harfe, aya, aya. Ko gara xara tajwidi ke di, a ma ti Qur'ana xaran killu kuni mani me. Siko? Siko. Mama ke ɲa ko. Ki ho sireni kanŋa, kinni a tartil na Qur'ana xara bane bane, tartila banan banan xaranŋe. Yo, tuwanu na Qur'ana xaranŋen curonde, i na dalilen ŋu tere. Nanti wajibu ɲani o ga na ɲi Qur'ana xaranŋa, o na xara, o na siron. O na xara, o na siron. Ken xarancire ke ta, o ra wa me hirni moxo yigo di. Yo xa bonondindi moxo yigo, a haramunte ɲani Qur'ana haqqen di. Bonondindi moxo yigo, na harafe ro harafe batendi. I ga tini ho be danŋa lahanul jali. Ken kabante ɲa. رتل القرآن, an na Qur'ana banan banan xara, a wa ɲaana na harfe su, أن تخرج كل حرف من مخرجه. وتؤتي كل حرف حقه من صفة، من ترقيق وتفخيم ورخوة وتسهيل. Baraxatonde ɲa ga ni, misonde ɲa ga ni, xorondinde ɲa ga ni, hutunde ɲa ga ni, defondinde ɲa ga ni, ha? Na a xotondi a ga ni, walla na a newondi a ga ni. ورتل القرآن ترتيلا. Magembe. Ma yigo ke ga sugunu nanti الأخذ بالتجويد حتم لازم. Na Qur'ana xaranŋe laga na sirondi siri. حتم. Wajibu ɲa ni muslimi su kamma, Qur'ana xaranŋana su kamma. لازم. Alla jaminten xa ni. A di mani? من لم يجود القرآن. Sere be ga ma Qur'ana xaranŋen cirondi, فهو آثم. An ga Qur'ana xaranŋa xa na langana de. رب تال للقرآن والقرآن يلعنه. Qur'ana xaranŋana nan gaba, a na ɲi Qur'ana na a kama langana. Alla faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam, a ti, الذي يقرأ القرآن وهو يتطعطع به له أجران. Sere be ga Qur'ani xaranŋa, xa na ɲi Qur'anan xaranŋe ke xote ɲa na nenen kamma, na simo kusuna kunduɲi. An ga na kitana na harafen bagandi, a xote ɲa ni. Xa an ga n duru xote ɲa na nga kitana moxon be, a ti baraju hilli a na nda. Parce que a da ko no ŋa ni, وهو عليه شاق. A xote ɲa na kamma, duru xote ɲa na maxa puro na kita, an na maxa ro wango ke haqqen. A ti baraju hilli a na nda. Ni simo on ko unu duru xoto, una maxa ro jama maɲante ke di, ha? Una lo ke di. Ma ke be. Ken ta ɲaana nan tanga siki almamin palle an ga xaranŋe ke be mukuta nan ke nan kusantaran Qur'anan xaranŋe ɲa ke. La. Kiɲe xaranŋana ɲe, a nan dema, an Fatiha ga sirono moxon be. A nan dema Qul huwallahu ga sirono moxon be. Bo ken Qul huwallahu ke ta i ga hube kono al ami. Hube ga ni xaranbali nu ɲa. I nta mundunu nanti kun xaranŋen na ɲa xo jeydi xaranŋen moxo. Magembe. Jeydi da xaranŋe ɲa dabara, da madrasa ɲa dabara, nan taxu xirsunŋure Qur'ana, xirsunŋure da nene laga na sirondi. A ke mustawa nga kiɲe Qur'ana xaranŋe ke niveau ke be. I nta tino ku benu ga ma xara o xaranŋen na ɲa kundunŋa kata tawo. Ayi, xa o xa maxa ɲa, ku xarandan bunnu benu go maxa o gi mukume, o xa na du do xoto o xa ngiri ke mustawa yi. Ma ke be. Mutu a xunta di nanti xaranpasu yugo a da ŋa na ke ɲa Fatiha a da n tallen ta sana. Xorona ken du de. Xaranpasu yugo a di, an ga na ke ɲa Fatiha di. An baane ga na salle, an talle ken ta sana de. لأن تعلم الفاتحة واجب. Ma ken be. ورتل القرآن, an na Qur'ana banan banan xara. Ibn Mas'ud ti, i digamun noxon di, a ti, لا تنشروه نثر الرمل. Xa ga na Qur'ana xaranŋa, xa maxa sanki me, xo ko ke ga sanki me moxon. Ko an ga na ti, alhamdulillah. Ke la to buru. Ke la to buru. O nta fo hamunu ke. A ti xa maxa ɲa kundunŋa. ولا تهزوه هز السحر. Xa maxa a tokki me na jondi xa moxon be. Ko sugana nga jondini me moxon be. Ha? Ma to maxa kunta gumancontu. O kanna xa yaxi, ta xa Murtani cura ko, ko xarlemu ko a na ɲaana kunno. I ga xaranŋa jonŋen di, an ta harfe mokiya. Jonŋen caba gunda ŋa ni. لا تهزوه هز السحر. Xa maxa jondi buru, ma ga ɲa ko suge moxo. Ma ken be. A ti تدبروا معانيه. Xa ga na ɲi Qur'ana xaranŋa, a ga maananu ku benu konno xa simmiya. وحركوا به القلوب. Xa ga na ɲi Qur'ana xaranŋa, xa ra xa sondomu ɲonkoti Qur'ana xaranŋen ŋa. A xa ga na ɲi Qur'ana xaranŋa, xa ra xa sondomu ɲonkoti Qur'ana xaranŋen ŋa. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. Amma dugu ta sora ŋa. An kimme Kawsara iba. Ma ken be. فصل لربك وانحر. An kimme amana ŋa ba. La. A ti xa maxa ken dabari. حركوا به قلوبكم. Ma ken be. إنا أعطيناك الكوثر. الله أكبر. الكوثر. An na simme ke. Kawsara ni maniya. فصل لربك وانحر. An na simme ke. Na maxa xursindi jinnan danŋa, na maxa xursindi tage fondanŋa. Ha? An ma toxo simmene kun. A ti, ولا يكون أهم أحدكم آخر السورة. Yonde simma ke digame ke na do quoi. ولا يكون هم أحدكم آخر السورة. Xa du bana bana ŋe hammin na maxa ɲa sora lagare ŋa. Ko an ga na ti يا أيها المزمل. An baga ra wutu kan ken pa munda mitinu karagi ga na kiɲene. An dugu tay. A te xa hammin na maxa ɲa ke. Xara ورتل القرآن, xara Qur'ana banan banan xara, ترتيلا, banan banan xara. I di sere li kata ya ti, a ga tiga kamma Ibn Mas'ud dayin. A ti Ibn Mas'ud wurinke ga salli, nda mufassal nu kusundi su xara rakan bane noxoɲe. Al mufassal, a ti di su xara rakan bane noxoɲe. A ga wa mufassal nintu. السور المفصل, albentarange. Nda do jama ke de, na do ŋa gini kuwe. Inna munda keta, o na me famu ke ɲi mene. Al mufassal nge me mungudi yawo. Hein? Al mufassal, i yigonon ti joppene Suratul Hujurat. Ma kembe. I yigonon ti wa joppene Suratul Qaf. Hein? Miti, ma keɲe. Suratul Hujurat wala Suratul Qaf. Bon, a ti ke da mufassal nu kusu, i di su xara rakan bane noxoɲe. Ibn Mas'ud ti, a ti ke ke nda sugu, a ta xo suga na nga sugunu moxo. I ti Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ɲi soran xaranŋa, sora ke, a ga wucce be ɲaana sora ke di, a wa gilono nan xoto sora ke wucce ŋa sa. I da Hafsa tirindi, radiyallahu anha. I da Anas ibn Malik tirindi, radiyallahu anhu. Baka faren xaranmoxo ŋa, bani su da faren xaranmoxo maxan kutu nanti faren xaranmoxo ɲa a na a wun putuna. An da ti, "Bismillahir Rahmanir Rahim." A na futu. "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." A na futu, a na kuru, a na simme, a ɲi Qur'ana xaranŋa daga na ke moxo a di. Ma ke be. "Warattilil Qur'an", an na Qur'ana banan banan xara, tartila, banan banan xaranŋe. Hillo. A na wurdun callen dabari. Nan cigi Allah da. Parce que hiya hayrini, la budda min al istidad. Kibari ya hayrini fo Allah na annabi, a na demindi hi xoto ɲa wutten. A wa gilli hi xote ŋa wurdun calle. A wa gilli hi xote ŋa na Qur'ana xara, na ngiri na Qur'ana xara wurondi. Ken ni ken. A ti inna, i na ti illatul amr. Illatul amr ni kaŋa, a ga da ɲamari wurdun calle ke be. A ga da ɲamari Qur'ana xaranŋe ke be. A sababun ni maniya. Inna, bawni ke Allah. Sanulqi alayka qawlan thaqila. Ni ga da digame yanqandi an kamma, digame ke be thaqila a xote. Kalimatu thaqila, tuwanu nda mananu tumme a kay. A mana ŋa ni hobe. Kange ken koni haqilen dogoro sikkoy. Mana hanan ni kaŋa kalimatu thaqil, i da hatari nanti digame ke ni me jati a yanqante annabi kamma, thaqil. Hada min khasa'is al-Qur'an, ke na gelli Qur'ana xerexeren ta finoyi. Bawni Arabunun xannen di, hube puwangay ko ke kundu, naqul thaqil. Ho xote kundu. A ɲa xenŋay. Ha? Thaqil. Ka Qur'ana ni ma'ad. Allah hagara maxan kutu na ɲa ko, huwa jati ga da ŋa ni a xote xote ɲa. I gonu nda hatari, nanti ko a yanqante ke a xote ni. Bawni, i ti annabi ɲimme, wahaw ke ga na ray, ke ŋa xatiya. Ha? Hari mulli xote ŋa xati ɲa ga na ɲi, harama xun ga ko han kopu. Malika ne ke da nda i hatene me, kutte ɲa durni da a ya ko kuy kuy. Golle ke xote ɲa tabakunda. Ke a wureni, sanulqi alayka qawlan thaqila bani. Keni biren be wahaw ŋa na yanqana kam. Anas ibn Malik radiyallahu anhu. A ti ko tay wahaw ɲanqa kamma na i me ɲi i tan kamma. A ti honni halle i tan ɲi xosene ko. Komi puwa be ga annabi ɲimmen kita. Honni halle i tan ɲi xosene. I ta ga na yanqa i na toxo ɲogome ɲa kamma. Yalqa ziranahu ala al-ard. Likke ke xote en sababun da ŋa ɲogome ke toxo ɲaana kunu, amma a ga daga i xannen toxondi ŋa ɲaŋa. A ɲi me na hay Qur'ana dan ke aye su ga na yanqa kamma haqqa su. Ke ŋa li hala ga kitana da ho ɲa de. A na mustahaqi o nan ta da ŋa ni sallallahu alayhi wa sallam. A na ŋi stahaqo nan ta dangani, Allahumma salli ala Muhammad. Ma ke fe. Ke ni xotoyi baane. Sanulqi alayka qawlan thaqila, ŋa digame walla an kamma digame ke be xote ŋa ni, ya'ni al-amal bih, nan golli tay. Ŋa ri ni digame wara an kamma nan golli tay. A xote ɲa ni de. Yo ke digame ke sahante ni siri. Ya'ni nan golli ti digame ke thaqil, a xote, xote, xote ɲa ni. Bawoni ɲamarindu benu ga di, kabandu benu ga di, jikkunu benu ga di, na xa ɲamari nanti komun dangani xa sigi tay, thaqil a xote. I gonun ti thaqil, thaqil ala man? Thaqil ala al-munafiqin wal kafirin. A xote ɲa. Yo ku mananu sikki, na soxo mananu sikki tanano ano ŋani, i ga kalimatu thaqil kono. Sanulqi alayka qawlan thaqilan. Na digame wara an kamma, digame ke be xote ŋa ni, a yanqante annabi kamma thaqil. Ma ke fe. A hillandi, na'am, al amal bihi nan golli tay thaqil. Qur'ana hay xaranŋo maxa wurondo ke, wo tanu kuna. Mais gollen ta ɲaana tay de. Ma ke fe. Thaqil. Gollen ta ɲaana tay. Hari jikkunu benu ga da i ga noxondi, i do sariya nde xibaare ga nta sitini me, o yimmenu baane su nta duŋeni, ni yonki ke gollindi. A sariyanu, o ti ra nta xa ɲaana. An payiya, o na laga an do ke be ga n xawo na ɲaŋa, o ta ra nta xa ɲaana. An da ŋa islami ɲa xajati. Na xajati. A ɲa ɲa xiba, ɲa ŋa xiya ba. An ga ke be ga n xawa ɲaana ŋa, o nta ɲaana. A to maxa halla maxantendi. O bire noxondi o ra nta ɲaana o ga ma halla maxance. A to maxa me toɲa. O bire noxondi o ra nta ɲaana o ga ma me toɲa. O maxa me na burun bonondi garendi. O bire noxondi o ra nta ɲaana o ga ma me na burun bonondi. Ayna al-Qur'an? Ayna al-amal bih? Mani ci go gara waro halle, parce que o ra tu nan ta gollen xote ɲa ni. Inna rawa ɲaana kursi ke suyi. Non. Thaqil, a yanqante annabi kamma. Thaqil, o ra ken ke ŋa hadise. Ma ken de. Thaqil al-amal bih. Nan gollite a xoteni. Thaqil ala al-kafirina wal munafiqin. Wuta, soro ku hay ke, kun ta terinkande munda o. Ma ken de. Kalimatu thaqil, Qur'ana mananu ɲimmenu xa xoto ɲa ni. Thaqil fahmuhu, a fahamiyen xote ɲa. Ma ken be. Abdurrahman Hassan Habannak Al-Maidani. A ken ti ku tafsir nu benu su ga di ko a ti ku seti mana ke. Andro ma ke. Mbagara ku tafsir nu benu su ko. Abdurrahman Hassan Habannak Al-Maidani, a ken ti ku su heti de. A na dalilu nu ɲa tini na ku tafsir nu sagandi. A ti saqili wure ga ni kebe. Alla digame ke ni me xote mana ɲa xote ni. Na fahamu. A ti ken ɲa xote xote ni, ganta ti Alla ga na kille ŋuɲi soro benu dan. Ana fam. A ta mana ni maniya, jamanun tun kan ɲugu. I ga na ɲa munda nan cefe kata jamane lemu. I gi digame kebe wutu nan cefe tay. Kebe su gi terinkane ranti digame ke manan fahamu. Ma soro tananu an kite, jamane ke tunka ɲugon digamu kuni jambi dangani nan ta a ga ra ke ko mene, a wure ni ke do ke do ke. A ga ra ke ko mene, a wure ni ke do ke do ke. Bon, an mire ni mani ya, kamunu ndo ŋiɲen tagandana, ke ŋa na ti digame ke be ga tini saqil. Ti ke manan fahamiyen xote xote ɲeni, ganta ti hadamaren mi bi gani du tintondi kati Alla. Ti wurdun cikken do Qur'ana xaranŋen da fahamiyen ŋa biran be ani. An na kati na fahamu ka, ken da ko kundo rahimahullah. Ada faham? A ɲa na xata. Ma gende. Saqil, i ta xote ni razin, valeur ŋa i buru. Hada, an ga na ti banta saqil alayya. N ga na tanda ŋa ni banta saqil alayya. An ga arabin xanne muku, c'est-à-dire valeur ŋa n ke ŋa maxa soron do me naxa. Valeur ŋa ŋa maxa soron do me naxa, saqili xawa ɲaana ke. On ta xempe ni ge. Naam. Hein? Sanulqi alayka qawlan thaqila. Kumana nusu. Ha? Est-ce que o ra wa aya ke tafsir ni kumana nusu? Naam. Ku digamu sura warno ay, saqili wure. Anda, i ga dame gilli. Anda, voilà. Anda ga ida lebe. Aya ngana ya ga hasar ni. Aha. Abakari. O da mana yi wa ko. Abakar Njaay. Nanti إذا كانت الآية تحتمل معنيين فأكثر لا ينافي أحدهما الآخر حمل عليها. Ay ŋa na ɲi Jeydi da hacari wuru naxati. Umaru da hacari wuru karagi. Banta da hacari wuru siki. Xa wurini kusu bane suntatini bane dangana an ke maɲa ke a sireni. O na mani ya? O na hacari ni suwai. Limaza? Parce que an ke nta tu banta ga da hacari ke be. Ma Allah muradun ni ke ɲe juste. An da saga. Min ke da hacari ke be ma Allah muradun ni ke ɲe. Madama i su ga kati na lo aye ke wure ga nta me gurjana. O na hacari ni si. N bagara ku benu su ko i su sire ni saqili ya mi su sire hete. Parce que hadise en da ko nanti a ga na yanqa annabi kamma tampe ɲaana da. Nan golli tay saqil. Ustay Qur'ana mana digamu ku, a ga ɲi sasa ko, يا أيها المزمل قم الليل. Ko na ranga ta ku wure to. Ka tafsir ke be ga halle, mana nu ku be ga halle. Golle bay ke ɲe. Qur'ana digame ke xadi. An na kan digame kitana valeur nga ko Qur'ana digame. Mustahil. Ama bane sunta bane girndi. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Allah ti, manin cigi ga da ɲamari nan tan na wuron cigi. Manin cigi ga da ɲamari nan tan na Qur'ana xara. Bawni wurun cikken payde, hiya a ken payde ashaddu. A xoten ni wat'an sabatiye. Wa aqwam, an telenŋon ta xa xadi qila sefe bane. Nda hacari mani, إن ناشئة الليل. Wurun cikke. إن ناشئة الليل. An da wuron ŋa xatinu ŋarde. Hiya. Kun pay ashaddu, i ya xoten ni wat'an sabatiye. Wa aqwamu, i ya n telenŋon ta xa xadi qila sefe. Kalimatu nashi'a, i da mana no hilli a ka xay. Imma a na ɲa wuron ŋa xatinu. سمي ساعات الليل ناشئة لأن كل وقت تنشأ بعد انقضاء الآخر. Bawni 8 heures, ko ga na daga ro France ŋanne. 8 heures ŋa na ɲi tini ɲeme mani joppene. On ta ti 9 heures nda commencé de. 9 heures ŋa na ɲi ɲemene mani lini. Waxati su ga da joppene kalimatu tansha. Ke ɲa haya Allah ga da wuro ke waxatinu ɲa nanti nashi'a. Wuron cannu. Tuwanu ɲugonu ti ayi. O na ɲa إن ناشئة الليل. Nan cigi wurondi. Wuro ke sikke. Na nashi'a ke ɲa, ko an ga wudungolu ku benu ɲa. An ga Qur'ana xaranŋe ɲa ɲaana ba. An ga salle ɲa ɲaana ba. An ga taxuna, an ga finkoŋe ɲa ɲaana ba. Nashi'a ni ke ɲa yi. O tafsir depende ko. Imma o na ɲa wuron canne ŋa, walla o na ɲa wuron gollun ŋa. Ko wurdun cikku beno gi daba. Amma tafsir nanu ŋa me kutande be ɲaana, nashi'a ni kan ŋa xatiya. I gonondi قبل المغرب. I gonondi بين المغرب والعشاء. I gonondi من عشاء كذا وكذا. Soro benu ga da ku i ti ayi, Ibn Abbas i ga da tirindi, i ga da Ibn Jubayr tirindi. A ti الليل كله ناشئة. Wurun cu su ni nashi'a yi. Gello ga na daga do waxati ma ko ɲe. Ma kembe. On ta xa tini futuron kane walla soxo ma. Ma kembe. I ga da ma sa tirindi nanti nashi'a mana ni kan ŋa. A ti fare ɲa, a ga na honne kenke wurondi a na giri a na salle. A ti nashi'a wure ni ke. Parce que o na Qur'ana digamun tunu ti faren ke fonda ɲa ngollu ɲa. إن ناشئة الليل, wuron canno, هي i kun ŋa أشد, i ya xoten ni wat'an sabatiye. Kalimatu wat'a, Arabunun xannen di, wata'a, yata'u, wat'an, بمعنى داس شيئا بقدمه. An ga na fon damputantan ŋa, an do sembe nga siga kamma, ke ɲa toxon ni wata. Amana ni maniya, wuro ke sikke ɲa sabatinteni. Hadamaren men danŋa dinan ta kiyen cikke. وأقوم, wuro ke sikken xa xaray a telenŋonten ni qila sefe. Ko an ga na xaran xanne be konno, ke ɲa telenŋonta dinan ta kiye ke xallen ŋa. Ken ni ken. Allah subhanahu wa ta'ala ti da fare ɲamar nan tana Urdun ciken dabari ke moxo. Inna laka fi nnahari sabhan tawila. A ti ga tanna wuron cigi dangani na taxandi ku moxonu di, wuron kutte an na ɲa ɲimme hadamaren pajunŋa. Bawni hira ɲille gille wandangani kiyendi. Inna laka, a wandangani, fi nnahar, kiyendi, sabhan, fira ɲille, tawila, a gille. A gana hacari kuntu. Fira ɲille gille wandangani kiyendi, an duna dum pajunun tuganden dangani. Ma kefe. Ken jababun dangani, i ga da kiye ke ɲa dangani fira ɲille, a ɲimme bira don xibare. Wuro kiri keta, hera katan nandu tintondin ke Allah i ti sallen do Qur'anan xaraŋe. Kalimatu sabha. O ti mana wureni hira ɲille. Xa o su toronŋa di kalimatu sabha. Tasarruf wa taqallub. O da ra kamma tasahulu ɲa. Na digamen nonti. Xa kinge kalimatu sabha. O wara moxo sixu kentine xine o wandangani kiyerambi. Xine. A ken na konno kundo. Xa xine ke manani mani a tasarruf. Ha? Li harakat al hayat. Biren xibarun dangani. I ga ti, comme o ga dagana lini kundu. Ha? Kiye ke di, i do xawancan naxu. كالسمك يسبح في الماء، أو كالطير يسبح في الهواء، أو كالنجوم يسبح في الأفلاك ومسراتها. Kuwani xinano. Ɲexen paya ga dagana lini jinda ga xinene sabe. Yiliŋen paya ga na yi ho duro ke di sabe. Sanu ko hay ga na yi wurunu yi dingiranu kuy sabe. Ma kebe. Bo yere, an ke yille ngana karangan to hunu kurondin, an gana yi gilli donu. An ga dagana donu. An ga dagana donu, do an duna dun xibare ke hira ɲillen cababun dangani, o xusanta da sabo ha wutu naro, fira ɲillen ka. Inna laka fi nahar, a wandangani kiyendi sabhan, fira ɲille, tawila, a gille. Ma gembe. Hein? Yo xara moxo goni da hajar xine. Xa xine ke mana ni kanga, atasarrufu li muqawwimati al hayat. An ga hira ɲillene, i gwa daga na suwa, i gwa daga na xeci, i gwa da na gani, ha? I gwa daga na gedi jabe, a, ke su ni tasarrufati no ɲa. Ken po gille nga ndangani kiyendi. An na ke su ɲana ɲimme haju ɲa dan. Ha? Bo gilli wurondi xa ga di, o ga na wuro ke damma damman cu su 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 su. Naxa lono do Alla naxa kamma. Naxa ntarno do Alla naxa. Ken biren ŋa ke ta wuro ke yugo taxandi. An na yugo ɲa Alla subhanahu wa ta'ala da. Mais ke xote ni harancin gol ɲaŋana maxa de. O na ti, nanti, Ibn Abbas a ti, sere be ga na soxu hon calli ma aljamaa. An da wa fajirin calli ma aljamaa. Fa ka'annama qama al-layla. A xo an ga ra wuron cigi quoi. Ma ke fe. Yo gello ku xalle ŋa na ɲa ke ŋa xa maxa marse ti ke de. Du do xota an na ɲaŋana du farti na ngiri na honno salli. Alla ga no de man. Amin. Inna laka fi nahari sabhan tawila. Wazkur isma rabbik. Wazkur isma rabbik. An nan kaman pinko an xine ke noxondi. An nan kaman pinko an pira ɲille ke noxondi. Wa tabattal ilayhi. An nan du kutu kati Alla tabtila du kutundi. Ke digame be ga koni a jonginten na ti halle ay. Wazkur isma rabbik, isma. Manini? Mufradu ɲa. Rabbi. Ay da fakati. Ana mani bangane. Tufidul umum. Jaga a wureniya an nan kaman toxonun ko. An nan kaman toxonun ko minna. Fi sabhika, an xine ke noxondi, fi tasarrufika wa taqallubika fi nahar. Kamanen da ko yo ga daga na lini kiye ke di ke togo hajunun dabarni. Ana maxa ɲa daga na liyen kundunŋa de, a do Allan pinkonŋe ɲa ɲaxami me. Min tilawatil Qur'an, wa tahlil, wa tasbih, ha? Wa khayr, wa tadris al kitab, ha? Ma kembe. Ke su a wureni, wazkur isma rabbi. Bon, an xa watu, Alla toxonun ga boɲe. Alla toxonun ga boɲe. Hubi ga ma ɲa alamu, Alla toxo ke bi ga ni alam. Allah. Hubi ga ma ɲa ke ŋa, Alla toxonu kusu dallatu ala sifat. I su maxankuto ɲaani ya. I ga kandene, i su i na kandande ɲaana maxankuto ɲa Alla kamma. Alla ke ga he. Alla toxo su ga ri. Maxankuto ɲaana Alla yi. Ma gebe. Bon, an ken pira ɲille ke noxondi. A hayi de. An ga na ɲi bire ke ali hala su di. Alla toxo be ga no ŋa na, a da an da n ken ŋaxati ga gemme me, an na Alla da n ken toxo. Ma tuma ŋa ra faamu. Ŋa ra faamu. Wazkur isma rabbika maana ni ke. Na hata gelli an ga ra n tuhunu londi. Nan daga wara manga ɲillerini soxu. An ga alhala su di. Labudda an na do Alla toxo pinko ŋe ɲa gemundi me. Xa hayi an ga alhala su di. A do Alla maxankuto be ga gemme me, an na ken. Masala, an ga na ɲi ille ŋa na karo su hay gilli nan daga warjaxa mundiya. Ma kembe. O ku yere o hammini hohoy warjaxe. Alla Xani. Ma kembe. Alla Karim. Alla Razaq. Kuni Alla toxonu ɲa, i maxankuto no kuna Alla yi. Banna ɲani, fonnan cire ɲani, Razaq, warjaxandanan xa. Hein? An daga n tege, a tu nanti Alla ni warjaxandana. Ke ta han condo men. Ma kebe, usay o ra nta ke bangandini, o ga na to na ke bangandi o ra nta duguta. Ma kebe, nda simanga korne kata hibe a ga ra. An ga ra tu nanti Alla ni warjaxandana. An taxa seli ɲelle karana do kille ke. Naam. Baane. An taxa an bugunte ke ga tini guranŋe ɲaana maxa an taxa yonkono konpe ke ti. Illa, la, xa maxa soyi de. Kuna diga. Butelinu ɲa ga maxa i hakka ɲagani jibinu ŋa an taxa i yonkono. Hinda munnu benu ga maxa no ŋa ni an taxa i dabari. Alla Razaq. Yere an killu taxunte ɲa hay daga. An ken payidi ga na nabure ɲa mundu. Xa ŋa ɲini ken coxuba yigo hadu, yigo hadu na saxaɲe. A ken pa junta nabure de, a hadu na saxaɲe. Ma gebe. An ga ɲini yigo hajunta saxa, a hajunta nabure de, a ken pa junta yaxarin ciri ya kitayen. A ken do ken ɲa haga giri. Yigo hajunta kusuyi de, a hajunta lemme ɲa kitayen. Isa Alla ga na yaga hiti banna ŋa na ke su kinni kammo. Naburu mundana ke hay kimbe haqqin ga daga na siga holla kenga Alla n ko nabure. Lemmundana, yaxari mundana, saha mundana, ha? Ban, marande mundana. Ustay Alla xani, an ga na tu nanti Alla xani, kusu ga na sigi Alla holla kenga, a ga na duna su kinan kenga. La yanqusu min milkihi misqala zarra. Ma kembe. An da keto Alla haqqen di, an ga tu nungi ŋar jaxe kebe mundunu. Na kitana baane. Alla a na kinni ŋa ŋar jaxe ɲa ka. Ma kembe. Bo a toxo maniya Karim. Ma gebe. Banna ɲani, ha? Mandarani, warjaxandana ɲani. Na soxu fonnan cire, fonnan cire xane. Igo usay, igo kera ɲini banna ŋa, xa ŋa na daga holla ke ŋa, nta ho kinna ŋa. Alla Karim. Bu kuma an kutunu sikki su ga i ke ta, o daga nte ke gollira ke o rinto ku, korna ku xaroyi mundi. O na tu nanti Alla ni kuway. Ha? Inna Allaha qasama baynakum al-arzaqa kama qasama baynakum al-a'mar. Alla da warjaxu ku taxando do me naxa, xo a ga ra wunun taxande o do me naxa moxon. Alla ga nta jeydi wun kappa du moxon be, Alla nta warjaxen kappa du maxa kunduni. Wattaqullah wa ajmilu fi talab. Kurun kanu Alla yi. Warjaxe mundi moxo, o na surondi ha. Warjaxe ke mundi moxo bono nte ɲaana o maxa ha. A do waxati 24 heures a da su yiga. A da su a yiga. O na 24 heures ke su ɲaana, imma warjaxen xibaare walla xenqon xibaare. Faqat. Imma warjaxen xibaare, a na waxati ke su ɲaana gollini ya, waxati kutte ke be ga toxo a maxa, a ra nta ɲaana fo an caxan xenqeya. Mani sonna xullo nan do Alla naxa. Mani sonna xullo, o hay kunu kun ke ga n paxa ɲi sene sasa ge binga n tigo. Ma ke be. Hein? Igo hay keni ka xenqe maga horma ke dara. Traoré ndara nge ga de. Ma ke be. Fattaqullah wa ajmilu fi talab. Xa maxa gare ko naburu mundiye. Gare ma ɲa naburu mundiye ni. Hatta woro kafir non naxa. Kurum maxa me jamba me naburundi. Ma ke be. An fi tasarrufatika, inna laka fi nahari sabhan tawila. An kine ke noxondi, iza khatara fi balika an ta'siya Allah. A ga na tolli an paqilen ŋa nan ti n na Alla kuta, n nan gara, walla n nan jambe, walla n na ho bonondi. Simme Alla yi de, nanti Alla raqib. Korosindaana ɲan de. Alla zuntiqam. Yangan xate xote ndunke ɲan de. Alla adil. Telenŋonte ɲan de. Usta an na ku simma ɲonkindi. A tun kana Alla an ga ɲa mundana kebe dabara an ga sagene bakka. Ma kefe. Kini, hibure ŋa na ri, na li tolli, waxati be an condo me ŋa ko. Hadamaren me an ga alhala su di warjaxe ke mundiran ŋa, non pa ya ŋa Alla maxan kuto yigo ɲini no ŋa na ro non ga ke meme. Wajkuru isma rabbik. An nan kaman toxonun ŋa an ne ko. An ni ko minna, a ma ŋa ri, a ga da muta'alliqi ke kutu. Ha? A ma ŋa ri a ga da muta'alliqi ke kutu. Yani, fi jami'i harakatik. An ɲi lan ku payin cu su su di. Alla fin ko. Laylan wa nahara. Laylan wa nahara. Wa tabattal ilayhi. Ken xa baane heti, Usay xara ke sora korosi de. Wallahi. Ke o ti ke ni sora sikkandi ɲe, walla sora naxatandi. Al isti'dadu. Ha? Li qabuli da'wati al haqq. Na préparation ɲa tonŋun xirinden ŋa malle maxunda, gella ga na ɲa fare ɲa fara na xulli ke ŋutenda. Alla hay jikkunu ɲa koyini a raga sikilli ke ke wure. Gella ga na ɲa fare ɲa. O ga da qaida ke be ko nanti al ismul mustaq min al fi'l. O su ma ro kendi ba. O su ga ro kendi, préparation ɲa hayire, jikkunu ɲa hayire, Alla gi konno dangani. Kuro nan kati no silamaxu ke wutu, an ɲimme nan cigitay nan kati na kiɲandi soronŋa, manna ku jikkunu a xara yere. Ŋona ku jikkunu a xara. Awa gilli ke ŋa, o no ri tuntondi kati Alla yi ti wurdun tallen. Awa gilli ke ŋa, o na Qur'ana xara, Qur'ana xara moxo sire. Ha? Awa gilli ke ŋa, o daga na linte ke, Alla mpinko ŋen na maxa dukutoy. Awa gilli ke ŋa, wa tabattal ilayhi. An nan du kutu kati Alla yi, tabtila, du kutunde a wureni ke. An nan du kutu kati Alla yi tabtila. A tabattulu, Arabunun xannen di, a wureni al inqita. Kutunde. A tabattul, a taqattu. Ani ke. Xa yere i ti, al inqita'u an kulli ma siwa Allah, wal iltija'u ila Allah wahda. Al inqita'u an kulli ma siwa Allah, wal iltija'u ila Allah wahda. A maana ni ke. An nan du barindi baka fofo ndambini Alla tana ɲagani. An nan jonkoy kati Alla baane tanni koti tabattulu ŋureni ke. An daga na linte ke gadi, wuro ke do kiyen do me naxa, man na ɲi ke moxo ati. A, Usay, maxa jippe nanti xome yille ke kare an ɲonki sahante, maxa jippe an cembe ke kamma de. Ma ke fe. Tabattal. An du kutu bakkan cembe ke. An du kutu bakkan golle ke. An du kutu bakkan naboye ke. Ha? Ilayhi. An nan jonkoy kati Alla baane. Ille nga kare an ga kati nan giri nan taxa an texendi. A ɲa bi tawfiqillah. A ɲa ti Alla maxa gemmeɲe. An na Alla nuwari yerenŋa. Nan giri ke tan, hi hana be an ga xawana dabari an ɲa xo kunŋu ɲen palle. Haqqe ŋa no ŋa ni Alla haqqe ŋa kamma an ga xawana nuwari tayo. Ma ken be, faren paxara ke ɲa ko danŋa nan to gana giro soxu texenŋa, o ga xawana duwa wunu benu dabari. Ma ke be, an na wuro ke mumantu kente, na ɲille na yonki ke sagande, an na giri nan taxa an texe ke. Usay, maxa xusanta giri nan telenŋo laxa bonŋa kundunŋa, a na ɲi amma Alla nuwari. An ke maxa an do yigo ŋa saxa, yigo nta gilli imme. A ken de gana. الله يتوفى الأنفس حين موتها. فيمسك التي قضى عليها الموت. An ke nga girina yonki nga sagandi. Usay, Alla nuwari yerenŋa. وتبتل إليه. An nan du kutu kati Alla yi, tabtila du kutunde. Ibn al-Qayyim rahimahullah, a ti tabattul, tabattal ilayhi, tabattul a masdarin ni ke. Wa tabattal, an nan du kutu ilayhi kati Alla yi, tabattula a masdarin ni ke. Xa masdari ke mar ke ŋa de, masdari ke ni tabtila. Ala wajini taf'ila. An ga ke manantu, ya ani o hagara ku jikkunu benu kandangane na hata. Urdun talle. Na wara Qur'ana xaranŋe. Ha? Na wara Alla mpinkonŋe ŋa warjaxe ke mundundendi. A ti kuran ta ɲaana kundu de. Hatta manke ɲimme a ga na ɲonki ke gaja. Takallufu ɲaana di. Man na ɲonki ke gaja na demindi ku ŋa honne, honne, honne. Magalagari toŋona ɲonki ke de na ɲa da ŋa ni jikkuyi. Hakat so an ga na ndu lajamindi jikku sirei. Jikku maɲanti kebe gano ŋani, ke ŋa daga na bakka no ŋani. Jikku sire ke na saga batte. Xa ɲana, honne honne, ke wuri ati, ke ɲa hay masdari ke gari, nanti tabtila, du kutunde su fatama, ado du kilifinde su kata du kutunde. Wasbir. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو. رب المشرق. An gordiya. رب المشرق, a ga ti واذكر اسم ربك, an kaman pinko. An kama. من ربك؟ Kono an kama ŋa رب. الخالق المالك المدبر. Ti koni ke ŋa. Alla ti sigin nindu ko ya ŋa yere ti ngollu yogoni. رب المشرق, Alla kebe gani kimbakkan kama, والمغرب, ado Alla kebe gani xenxennan kama, لا إله إلا هو. Bati fo suntano ŋani tonŋu gani ken batiye ŋa ganta ta ken ŋa la bane. Ma kembe. Tonŋu bati fo suntano ŋani ganta ta ken ŋa la. Haqiqa ni ke. Hadamari min ŋa ma ketu. An ga na batiye ɲa fo honda minne da ŋani. An da batiye ɲa garen bati fo ɲa da. Ma kembe. وما أكثر الآلهة. Hu honta gaba bati fo no ŋa. Ka bati fon ken po tonŋu ma. Ustay, ken ni Alla de. لماذا؟ Bawni Alla da perewu ɲa ro i batiyen ŋa. Nanti komi i uluhiya. Nanti ni kamane ɲa i kan xawa nan bati. A da perewu ɲa ro ken ŋa de, ken ni kan ŋa. رب المشرق. Kimbakkan kamanayi. A da kimbakka ke taga na mara nan pira ɲillati. والمغرب, xenxennan kamanayi. زيد تعبد عمر. ماذا خلق عمر؟ Umar da mani taga. هذا خلق الله. Ma ke ya. نعم. فأروني ماذا خلق الذين من دونه. Zaydi da mani taga. Umaru da mani taga. Sollen ke a ga na linga ndanga nan ken be gan cagu daga bogota na ro imbe nda a ɲa na xamon. Ma kembe. Nda ka gara ngani kubenu ga baxanum batanga anda ngina ya baxa ngana yerai. Mobil nun terna diya. O xara moxo si rahimahullah, a ti mbe ŋa na ro kompe ŋa, a ti na mungin ca hawu ŋa xa yimme no ranta ba. A su gare bati fo. لا إله إلا هو. Kamanen ti, فاتخذه. A da ɲamar ndelli ti de. A tanna ken kamane bane a raga wakila. Sembe foyi de. Maxa daga sembe fofo ndamine. فاتخذه. فلنعلم أن التوكل شرط للإيمان. Ma kembe. O tuwaxun na ladi nanti, o mumina xullanta timmene abada, ganta ti tawakkul ɲagana wo maxa Alla kamma de. La budda wo nan jippe Alla kamma. نقول سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. Alla ga no faamu. آمين. جزاك الله خيرا. Alla ga nan baraji. Ya Rab, Alla ga.